Сәлам, дуҫтар! Мин Гүзәлиә, Шәриф ауылы Әбйәлил районынан. Бөгөн беҙҙә ҡаҙ өмәһе бар. Әйҙәгеҙ минең менән. Шулайтып бөгөн мына мин һеҙҙе ҡаҙ өмәһенә саҡырҙым. Һәйбәт итеп, матур итеп ҡаҙҙарҙы йолҡайыҡ, эшкәртеп ебәрәйек. Ҡаҙ халҡыбыҙҙың яратҡан ҡошы. Уның ҡаурыйы ла, ите лә, майы ла файҙалы. Ҡаҙ өмәһе башҡорттарҙың йола байрамы. Көҙгөһөн ҡаҙҙарҙы салып йолҡоу өсөн үткәрелә. Ҡаҙ өмәһенә таҫылы, оҫта ҡуллы ҡыҙҙар, апайҙар, әбейҙәр саҡырыла. Береһе кәңәш, береһе эш, береһе өлгө күрһәтә. Халҡыбыҙ ҡаҙ ҡанатын элек-электән яратып ҡулланған. Уның менән хаттар яҙғандар. Хужабикәләр ҡоймаҡ, таба майлау өсөн тотонған. Яуғирҙар йыраҡ осон өсөн уҡа ҡуйғандар. Балыҡсылар ҡалҡыуыс яһағандар. Һәм ҡаҙ ҡанаты тураһында моңло йырҙар ижад иткәндәр. Эре ҡаурыйҙар бер ҡапсыҡҡа, йомшаҡ мамыҡ айырым һалына. Эре ҡаурыйҙар ҡушһаң, меңдәр яҫтыҡтар күпереп кенә тора. Уларҙы һыҙырып, ҡаҙҙың мамығына ҡушалар. Был йөндәре һыҙырып алынған ҡанаттарҙы беҙ ташламайбыҙ хәҙер. Быларҙы йылға буйына алып барып, ағыҙып ебәрәбеҙ. Ни өсөн? Сөнки икенсе йыл ҡаҙҙарыбыҙ уңып китһен, күп булһындар. Ҡойроғондағы өлтөкәйен күҙ теймәһен өсөн бәпәйҙәрҙең бишегенә тағылыр, баш кейеменә тегәләр. Нисә тегә торғайнылар. Ошо өлтөктө матур ғына итеп ҡуйып ҡуя торғайнылар. Ҡул араһына ингән йәш ҡыҙҙар да өмеләт теләп ҡатнаша. Улар бында эш рәтенә өйрәнә, зиһендәрен байыта. Ҡаҙ өмәһе ул матур итеп аралашыу, күңел асыу, үҙеңде күрһәтеү ҙә булып тора. Ҡатын-ҡыҙҙар ҡаҙҙы йолҡа тора, ә атай-олатайҙар йолҡонған ҡаҙҙарҙы өтә тора. Уф, төтөнө булмаһа ла еҫе. Өтөлгән ҡаҙҙарҙы ғәрсис онтауға һалып, эҫе һыуҙа йүкә йоғостары менән йыуалар. Ҡаҙҙар ап-аҡ ҡына булып ҡала. Инде көйәнтәләп йылғаға китәбеҙ. Апайҙар, еңгәйҙәр юл буйлап йырҙар һуҙһа, мин ҡаурыйҙар ташлап барам. Ҡаҙ булып ҡайтығыҙ, ризыҡ булып ҡайтығыҙ тип теләктәр теләйем. Ә ни өсөн ҡаҙҙарҙы йылғаға алып барып йыуалар? Беләһегеҙме? Һалҡын ағын һыу ҡаҙҙарҙы таҙарта ла, майҙарын да ҡатыра икән. Ҡаҙҙарыбыҙ йыл һайын уңып торһон, тәмләп ашарға ла яҙһын. Икенсе йылға ла йылға буйлап тулып йөрөгөҙ. Бына шулай үтә беҙҙә ҡаҙ өмәләре. Гүзәлиә Ямалова, Рушан Артыҡов, Тау-Тау хәбәр өсөн.